Уи иахьа ҳазгылоу, ҳазԥшу уи ауп, раԥхьаӡа иргыланы аилибакаара. Ҳара ҳажәлар аӡәны иҟазароуп. Ана дадуп, ари аган дадуп, ари аган дадуп ҳәа уи ҳара аԥсуа итәышьҭрамызт, иахьа ишьҭаҳхыз уи даара иҽеиӡамкәа ишьҭаҳхит. Убри аҟынтә бас сҳәар сҭахуп, ари зегь акоуп, аурыс ҳәынҭқар иҳадигылаз, уи ус баша иҳадимгылаӡеит, ҳҭагылазаашьагьы ибоит, дагьҳацхраауеит, зегь рыла дҳацхраауеит, аха ҳаргьы ҳхы ҳарԥшыроуп, ҳаргьы хәыҷык ҳаидгыларатәы, ҳаивагыларатәы ҳҽыҟаҳҵароуп, иара иҩаӡараҿынӡа ҳаҟамзаргьы, ну, хәыҷык ҳаибартә еиԥш, ҳаиҳартә еиԥш, пату иқәҳҵаратә еиԥш, ҳара ҳпенсиа ҳаиҭозар, ҳҳәынҭқарра иахьабалак ҳаихьчозар, нас ушьҭа уаҳа иаҳҭаху, иаҳҭахқәоу рацәоуп, безусловно, уи рацәамхар ҟалаӡом, аха ари зегьы иаразнак имарианы аԥыхьашәашьа амаӡам. Аха аилибакаара ҟалар, аҳәоуеибакра ҟалар, аеропорт аадыртыр, егьи ара инвестициақәа ҟалар, агәҭаргаларагьы, нас ауп ҳшьапы ҳанықәгыла, убри ҳшьапы ҳақәгылартә еиԥш иҟалар азыҳәан арҭ азакәанқәа наҟгьы иаарышьҭуеит, аха ҳара ҳҿгьы, ҳара ҳдепутатцәагьы аилкаара бзианы иаадырԥшыроуп, уи цқьа иазхәыцроуп, аурыс имҳәои, анализировать должны, чтобы правильный то или иное там ирыдыркыло иахьынӡаиашоу. Аԥсуа жәлар еидгылароуп акәымзар, егьыс ԥсыхәа амаӡам. Акызаҵәык абри ауп иҟоу, уаҳа исҳәои сара? Са сполитикам, сэкономистым, са сынхаҩуп. Еидгыланы пату иқәҵны аус еицәырар, абри ауп иҟоу, уаҳа акы ҟалар сыздырам. Еидгыларазы, аиаша ҟаларазы, аԥсуаа ирыхәо ҟалара. Убри ауп ҳарҭ иаҳҭаху иахьа абра игылоу зегьы, ақыҭа аҟынтә иааз, агород аҟынтә иааз. Ари уажәшьҭа иазхара хәҭоуп. Есымша ҳарҭгьы ҳмаҷуп, ҳрацәаӡам. Пату иқәаҳҵароуп. Пату иқәҵара ҟалар зегь ҟалоит.